Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsani wa syukrulahu ala tawfiqihi wa amtinanihi wa asyhadu an la ilaha ilallah wahdahu la syarika lahu ta'ziman li sya'ni wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh da'ila ridwanih Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa ashabi wa ikhwani Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita dipertemukan kembali oleh Allah subhanahu wa ta'ala dalam rangka mempelajari agamanya, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semua pertemuan kita diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Salawat dan salam tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam juga kepada keluarganya serta seluruh sahabatnya tanpa terkecuali. Kita melanjutkan pembahasan kita. Kita sampai pada halaman 54. Ya, doa pagi yang berikutnya. Allahumma inni as'alukal al afiyata fid dunia wal akhirah Allahumma inni as'aluka la afu ala afiyata fi dini wa duniaya wa ahli wa mali Ya Allah aku mohon kepada engkau keselamatan di dunia maupun di akhirat Ya Allah aku mohon kepada engkau ampunan dan keselamatan dalam urusan agamaku dan juga dalam urusan duniaku dan keluargaku serta hartaku Allahumma stur aurati ya Allah turut tutuplah auratku wa amin rawati dan tenteramkanlah jiwaku Allahumma fadni min baini yadayya ya Allah jagalah aku dari depanku wa min khalfi jagalah aku dari belakangku wa an yamini jagalah aku dari kananku wa an dari kiriku wa min fawqi dan jagalah aku dari atasku wa a'udzu bi azmatika an ugtala min tahti dan aku berlindung kepada engkau dengan kebesaranmu agar aku tidak mendapat bahaya dari bawahku Hadis ini ya atau doa ini ya mengajarkan kita untuk meminta keselamatan di dunia dan di akhirat dan keselamatan dari segala keburukan, baik dari penyakit, malapetaka, bencana, baik keselamatan keburukan yang berkaitan dengan diri, keluarga maupun harta. Jadi doa ini umum ya keselamatan dunia, keselamatan akhirat, kemudian juga berkaitan dengan uh, keselamatan dari segala keburukan berkaitan dengan agama kita, dengan dunia kita bahkan dengan keluarga kita. Dan dalam hadis lihat halaman 57, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sallallahu al-afwa wal afiyah." Mintalah kepada Allah ampunan dan keselamatan. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin khairan minal afiyah karena seorang tidak diberikan yang terbaik setelah keyakinan seperti keselamatan. Jadi keselamatan tidak bisa dibandingkan dengan apapun. Kalau seorang selamat dalam dunianya, agamanya, keluarganya, maka ini adalah pemberian dari Allah yang terbaik. Kemudian setelah itu kita minta kepada Allah, Allahumma stur aurati, ya Allah tutuplah auratku ya. Aurat yaitu segala ya uh, hal yang tidak baik untuk terungkap dariku. Segala hal yang tidak baik yang terungkap dariku. Baik kekurangan, aib, dosa ya. Segala aurat apa saja yang tidak baik yang kalau terungkap itu tidak baik bagi kita. Dikarenanya para hadirin kita tahu bahwasanya banyak sekali dosa-dosa yang kita lakukan yang orang lain tidak tahu ya. Yang tahu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Banyak sekali kekurangan-kekurangan kita yang orang lain tidak tidak tahu. Istri kita tahu, orang lain tidak tahu. Keluarga kita tahu, orang lain tidak tidak tahu ya. Dan ini adalah uh, adalah apa nama anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya seorang salah berkata saya tidak tahu mana yang harus lebih saya syukuri. Apakah saya beramal soleh ataukah aurat saya ditutup oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Ya dua-duanya adalah anugerah dari Allah. Amal soleh anugerah dari Allah, tapi tertutup aurat juga anugerah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Karena seandainya aib kita terbongkar, tentunya tidak ada yang mau bergaul dengan kita. Ya, sebagaimana perkataan Muhammad bin Wasi, laukana birih ma jalasa Kalau seandainya dosa-dosa itu ada aromanya, ada baunya, maka tidak seorang pun yang akan duduk dengan dengan kita, tidak seorang pun duduk dengan dengan saya. Ya. Seorang kalau seandainya ayatnya terbongkar satu saja, orang sudah suudon sama dia, orang berburuk sangka sama dia, orang sudah menghina dia. Apalagi zaman sekarang ya, ada satu kesalahan saja maka dijadikan dibuli, dijatuhkan sehingga kebaikan-kebaikan yang lain tertutup. Maka jika seorang ayatnya ditutup oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi hati-hati, jangan sampai tatkala aib ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita tamadi fil batil, menjadikan kita terus-menerus melakukan kemaksiatan. Ya. Allah sudah baik menutup aurat kita. Jangan kita jadikan kesempatan untuk mengulang-ulangi kemaksiatan yang kita lakukan. Setiap kita bermaksiat, segera bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian doa ini perlu kita ajarkan kepada putri-putri kita, kepada istri kita, kepada anak-anak perempuan kita. Karena kita hidup di zaman di mana wanita suka membuka aurat mereka. Kita ajarkan kepada mereka untuk berdoa Allahumma stur aurati Ya Allah tutuplah auratku ya. Karena di antara tanda-tanda hari kiamat Nabi SAW sebutkan Nisaun kasiyatun ariyatun Ma'ilatun mumilatun Wanita-wanita berpakaian tapi Telanjang ya. Ma'ilat jalan miring-miring berlenggak lenggok mumilat menarik perhatian Para lelaki ya. Berpakaian tapi telanjang ini banyak sekarang di zaman kita ini Oleh karenanya rasa malu Tirai malu sudah dihilangkan dicabut orang tidak punya malu lagi sekarang ya membuka auratnya ya tampak di televisi di YouTube ya membanggakan auratnya oleh karenanya seorang yang lupa mengajarkan putri-putrinya untuk berdoa dengan doa yang sangat indah ini wa amin rawati ya Allah tenangkanlah jiwaku ini juga penting apalagi di zaman sekarang ini kita dengar berbagai macam berita kita mendengar berbagai macam kejadian peristiwa pengeboman penembakan di mana-mana perampokan dan macam-macam apalagi kita suka ikut berita dan sebaiknya jangan selalu ikut berita. Sebaiknya jangan selalu ikut apa? Berita ya. Ya. Berita dunia dalam berita ya. <laughs> masih, oh, masih ada kah itu? Masih ada. Kita bikin keluarga dalam berita. Kita ikuti keluarga kita, berita keluarga kita, berita anak-anak, berita, berita istri. Ya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, waliyasaka baituka ya. Ketika Rasulullah ditanya, "Man najat?" Ya, Rasulullah apa itu keselamatan? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Uqfuf lisanak, jaga lisanmu." Ya. Walisak kabe itu jadikanlah rumah meluas, jangan terlalu suka keluar rumah di rumah saja, hobi di rumah. Ya, wa biki ala khoti atik dan tangisilah dosa-dosamu. Ya, jaga lisan, jangan suka ngomong sembarang, jangan suka komentar sembarang, jangan suka menulis sembarang. Ya, kemudian betah di rumah. Artinya apa? Sibuk dengan urusan keluarga. Ya. Berita keluarga diperhatikan. Bagaimana anak, bagaimana sekolahnya, bagaimana ya, uh, ujiannya, bagaimana hafalannya. Ya, Kemudian juga tangisi dosa-dosa yang kita lakukan. Dan itu sulit-sulit kita lakukan kecuali kita bangun malam, kemudian kita merenungkan dosa-dosa kita. Makanya Ibn Taimiyah rahimahullah taala menganjurkan agar seorang memberikan waktu khusus buat Allah untuk muhasabah. Ya, waktu berjalan terus kita sibuk dengan dunia, sibuk dengan sibuk-sibuk-sibuk, harus ada waktu entah 10 menit, entah 15 menit, 5 menit kita merenungkan dosa-dosa kita hari ini. Kita menghisap diri kita. Kalau kita sering menghisap diri kita, maka hisap kita akan ringan. Ya. Ya. Kalau kita sering menghisap diri kita, maka hisap kita akan akan ringan. Taib kemudian berdoa untuk minta perlindungan baik dari segala arah, karena namanya kemudaratan bisa timbul dari arah mana saja. Mungkin kemudaratan dari depan, dari belakang, dari kanan, dari kiri, dari atas, dari bawah kita tidak tahu. Maka kita minta perlindungan kepada Allah dari keburukan yang datang dari enam arah. Kemudian kita lanjutkan doa berikutnya halaman 58. Allahumma afini fi badani. Ya Allah berilah keselamatan pada tubuhku. Ya kesehatan pada tubuhku, keselamatan pada tubuhku. Allahumma afini fi sam'i. Ya Allah berilah keselamatan pada pendengaranku. Allahumma afini fi basari. Ya Allah berilah keselamatan pada penglihatanku. La ilaha illa anta, tidak sembahan yang berhak disembah kecuali Engkau. Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal faqr. Ya Allah aku berlindung kepada Engkau dari kekufuran dan kefakiran. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr dan aku berlindung kepada engkau dari adab kuburan. La ilaha illa anta. Tidak ada sembahan yang berhak disembah kecuali engkau. Kita baca tiga kali. Kita baca tiga kali. Lihat, di sini Allah buka atau Rasulullah SAW buka doanya dengan Allahumma afini fi badani. Ya Allah berilah keselamatan pada tubuhku. Itu minta kita minta kesehatan. Kesehatan tubuh kita agar sehat. Ya. Kesehatan perlu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, untuk giat mencari nafkah buat anak istri. Ya. Makanya Wa khudh min sihatika qabla maradhik. Kata Ibnu Umar, gunakanlah kesehatanmu sebelum datang sakitmu ya. Mumpung lagi sehat, banyak beribadah kepada Allah, banyak baca Quran, datang waktu-waktu kita enggak bisa apa-apa. Ya, datang waktu-waktu kita tergeletak di rumah sakit ya. Datang waktu-waktu kita enggak bisa sujud kepada Allah Subhanahu susah. Akhirnya solat di atas tempat tidur Jadi mumpung masih sehat Beribadah kepada Allah Kita mohon kesehatan kepada Allah Allahumma afini fisam'i Ya Allah Jagalah pendengaranku ya, Agar pendengaran kita juga sehat dan juga agar kita tidak mendengar hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya sekarang ini banyak hal hal yang haram yang kita dengar, baik sengaja maupun tidak sengaja ya. Kita mendengarkan musik-musik di mana-mana, mendengarkan berita-berita ghibah ya, mendengarkan fitnah-fitnah, ya, mendengarkan syubhat-syubhat ya, banyak kita minta perlindungan ya Allah jaga pendengaranku agar kita disetir oleh Allah agar terlindungkan, terlindungkan kita dari hal-hal yang tidak enak kita dengar atau hal-hal yang merupakan maksiat ya. Betapa sering saya mendengar lagu-lagu musik-musik tidak bisa saya hindari. Terkadang saya masuk restoran kemudian diputar lagu-lagu. Kalau lagu-lagu baru saya tidak peduli, tapi lagu-lagu jadul. <laughs> yang tadinya saya sudah lupa, akhirnya murojaah lagi. <laughs> Disentil sedikit jadi ingat semuanya ya. Subhanallah ya. Jadi kadang-kadang kita pergi suatu tempat sudah jauh di ujung pantai ternyata ada saja lagu-lagu ya jadul. Terkadang lagu-lagu yang kita tidak suka, lagu-lagu ya, yang tidak kita tidak suka, lagu cinta cinta lagu nangis-nangis tapi subhanallah begitu kita dengar ya. Ya, terdengar teringat kembali ya. Pulangkan saja aku pada ibuku. Macam-macam <laughs> ya. Dulu kau begini Ini lagu cengeng semua bikin bikin laki-laki kau semua, perempuan kau jadi seperti itu ya. Kita susah ya. Di pesawat kita dengar lagu-lagu ya, sudah enggak bisa ya sudah. Kita beristighfar kepada Allah Subhanahu. Tapi kita minta kepada Allah agar kita dilindungi Bukan cuma lagu yang haram yang kita dengar ya. Ingat ada berita-berita giba yang tidak benar kita dengar ya. Kemudian fitnah-fitnah si fulan begini, si fulan gini padahal belum tentu benar. Kita lindungi ya pendengaran kita. Karena pendengaran, penglihatan ini semua corong yang menuju kepada hati. Makanya kita doa selanjutnya, Allahumma afini fi basari Ya Allah jagalah penglihatanku. Lagi di zaman sekarang ini banyak hal yang kita lihat yang haram ya. Hal-hal pornografi yang begitu banyak, aurat wanita terbuka di mana-mana ya. Banyak haram yang ya, ya, ya yang kita lihat ya. Makanya kita berlindung kepada Allah karena kalau kita membiarkan telinga kita mendengar sembarangan, mata kita melihat sembarangan, semua itu akan ber, membias ke dalam hati ya, membias ke, ke dalam hati. Kalau sudah membias ke dalam hati, susah kita untuk khusyuk, susah untuk kita menangis mendengarkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, susah untuk memahami agama ini. Kenapa? Karena hati ini sudah diisi dengan apa yang kita dengar, apa yang kita lihat, apa yang kita ucapkan. Jadi kata para ulama tiga corong, pendengaran, penglihatan, ucapan. Ini semua kalau kita lakukan membias ke dalam ke dalam hati hati kita ya. Di zaman sekarang susah kita menundukkan pandangan, tapi kita berusaha kepada Allah Subhanahu wa taala, bertakwa kepada Allah terutama tatkala kita bersendirian ya. Terutama tatkala kita bersendirian ya. Kalau kita bersalah segera beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya masih ingat waktu pernah saya turun dari pesawat bersama ada seorang pemuda dari Saudi jenggot panjang turun dari Madinah turun di Cengkareng. Turun di Cengkareng kita sama-sama ngantri bagasi. Waktu ngantri bagasi dia langsung astagfirullah, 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 astagfirullah enggak berhenti. Kenapa? Ada cewek-cewek beda dari lewat di depan. Astagfirullah. <laughs> Saya bilang ini hari pertama, hari kedua nggak tahu ya. <mix calculate> <ik apparent> Saya tidak begitu karena kita tahu Indonesia kayak gitu, tapi ya, dia mungkin kaget kan astagfirullah. Saya udah mungkin 15 tahun yang lalu astagfirullah, astagfirullah. <luxury> ya gimana di tanah air kita ya? Ya susah menjaga apa? Pandangannya. bisa orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Betapa sulit kita menundukkan pandangan. Kemudian kita mengatakan la ilaha illa anta, ya Allah tidak ada sembahan yang berhak disembah kecuali Engkau. Kemudian kita berlindung kepada kuburan, kepada kefakiran ya. Dan kita berlindung dari adab kuburan. Baik, kita lanjutkan doa berikutnya. Allahumma fatir as-samawati wal art ya Allah pencipta langit dan bumi. Fatir artinya pencipta tanpa ada permisalan sebelumnya. Itu namanya Fatir ya, pencipta langit dan bumi yang tidak ada contoh sebelumnya Allah yang menciptakan Alimal al ghaibi wa syahadah dia adalah Allah yang mengetahui yang gaib yang tersembunyi maupun yang nampak pengetahuan Allah terhadap yang gaib maupun yang nampak sama saja Allah memandang yang gaib seperti yang nampak Rabbakulli syai'in wa malikah dialah pencipta segala sesuatu dan raja segala sesuatu, pemilik segala sesuatu. Ashhadu alla ilaha illa anta, aku bersaksi tidak ada sembahan yang berhak disembah kecuali Engkau. A'udzubika min syarri nafsi, aku berlindung dari keburukan jiwaku wa min syarri syaitani wa syirki dan dari keburukan syaitan dan jerat-jeratnya dan anggota-anggotanya. Wa an ala nafsi su'an dan aku berlindung jangan sampai membawa dosa kepada diriku au ajurruhu ila muslim. Itu salah ya. Au ajurruhu bukan ajurruhu. Itu fathah ya. Au ajurruhu ila muslim atau aku menggeretnya kepada muslim yang lain ya. Pakai okay, itu au ila muslim. Baik, uh, doa ini intinya ya bertawassul kepada Allah dengan rububiyah Allah, Fatirus samawati wal pencipta langit dan bumi, dengan sifat ilmu Allah yang mengetahui yang gaib dan syahada. Dia adalah rob segala sesuatu dan bertawassul dengan Rububiyah dengan asma wa sifat dengan uluhiyah. Rububiyah fatir sama wa pencipta langit dan bumi. Uluhiyah, apa asma wa sifat yang mengetahui, yang maha alim mengetahui yang gaib dan syahadah. Kemudian, asyadu alla ilaha ila anta, yaitu uluhiyah. Ya. Kita bertawasul, setelah itu kita memuji Allah, setelah itu baru kita meminta. Apa doa kita? Doa ini berkaitan dengan minta perlindungan dari masdar sumber keburukan. Sumber keburukan ada dua. Dari internal dan eksternal. Internal dan eksternal. Internal apa? A'udhu bika min syari nafsi. Ya Allah, aku berlindung kepada engkau dari keburukan jiwaku. Ini perkara yang sangat penting. Makanya Nabi dalam khutbah-khutbahnya membuka Wa na'udhu bika min syururi anfusina wa min sayi'ati amalina Ya Allah, kami berlindung kepada engkau dari keburukan jiwa-jiwa kami. Kita jiwa kita ini punya keburukan. Ya, sering kita memandang keburukan orang, ternyata jiwa kita punya keburukan. Kita, kita dengki, hasad, sombong, angkuh. Kita punya jiwa ini punya keburukan. Kita harus akui. Makanya kita berdoa setiap pagi, ya, meminta kepada Allah agar kita berlindung dari keburukan jiwa kita. Karena jiwa kita ini ada yang amaratun bisu menyuruh kepada keburukan. Ya. Makanya hati-hati. Yang paling penting itu keburukan jiwa kita. Sebelum kita berlindung dari keburukan orang lain, jiwa kita sendiri menyuruh kepada keburukan. Kemudian yang eksternal min syari syaitan, ya, berlindung dari Syaitan, wasirkihi dalam riwayat wasarokihi apa bedanya syirkihi wa syarakihi? Wa syirkihi aku berlindung kepada syaitan, dari syaitan dan dari kesyirikan. Kalau syarakihi, yaitu dari anak buahnya. Aku berlindung dari syaitan dan anak buahnya. Anak buah syaitan sangat sangat banyak. Ya. Kita berlindung dari jerat-jerat syaitan. Dari jerat-jerat syaitan. Ya. Jadi ada sebab internal dan ada sebab eksternal. Makanya sering orang bertanya, Ustaz katanya di bulan Ramadan syaitan dibelenggu. Kok orang masih bermaksiat? Kita bilang sebab maksiat ada dua. Sebab internal ada sebab apa? Eksternal. Eksternalnya syaitannya lagi cuti. ya. Tapi jiwa seorang bermaksiat. Ya. Dia sudah terlatih melakukan keburukan. Sudah diajar oleh syaitan 11 bulan. Syaitannya cuti sebulan. Dia sudah terlatih. Ya. Jadi ada keburukan jiwa ya, yang membuat dia bisa melakukan kemaksiatan. Kemudian wa an aktari fa nafsi su'an dan aku berlindung untuk melakukan keburukan kepada diriku jangan sampai aku membawa keburukan kepada diriku au ajurrah ila muslim dan jangan sampai saya mengantarkan keburukan kepada orang lain. Terkadang kita mengantarkan keburukan kepada orang lain dengan sengaja maupun tidak sengaja. Terkadang kita tidak sengaja ternyata memudaratkan orang orang lain. Oleh kerana kita berlindung kepada Allah jangan sampai dia memberi kemudaratan kepada diri sendiri dan juga jangan beri kemudaratan kepada orang lain. Ini inti dari doa tersebut. Baik kita lanjutkan. Halaman 64. Bismillahirrahmanirrahim la yaudzurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa sami'ul alim. Dengan menyebut nama Allah. Ya. Yang dengan namanya segala sesuatu di bumi dan langit tidak akan berbahaya tidak akan beri kemudaratan. Wa huwa samiul al alim dan dia maha mendengar maha mengetahui. Ini dibaca tiga kali. Bismillahirrahmanirrahim. La yadhurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i samiul alim. Ini yang disebutkan oleh Al-Qurtubi bahwasanya dia pernah uh, lupa membaca doa ini. Ya, suatu hari dia disengat oleh uh, binatang berbisa atau kala jengking, dia lupa apa yang, apa yang telah dia lakukan. Ternyata dia lupa baca doa doa ini. Maka ini seorang berusaha berdoa dengan doa ini dengan penuh keyakinan dengan nama Allah tidak ada sesuatu pun di langit dan di bumi yang bisa memberi kemudaratan jika ada nama Allah Subhanahu Wa Taala dan Dia Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Maha Mendengar apa yang kita ucapkan dan mengetahui apa yang kita inginkan. Baik, kita lanjutkan doa berikutnya halaman 66. Ya Hayu Ya Qayyum, Wahai yang Maha Hidup, Wahai yang Maha Tegak. Birahmatika Astaghith dengan rahmatmu lah aku mohon pertolongan. Aslih li sya'ni kullah Perbaikilah, luruskanlah segala urusanku. Walatakil ni ilah nafsi torfata ain dan jangan kau serahkan urusanku kepada diriku meskipun sekejap mata. Ini doa yang sangat agung yang dibuka dengan tawasul kepada Allah ya Hayu ya Qayyum. Apa itu ya Hayu? Ya Hayu artinya yang maha hidup. Allah maha hidup dan Allah hidup selama yang lainnya tidak ada. Dulu Allah kana kana Allah walam yakun shayun gairohu walam yakun shayun gairohu. Dulu Allah sendirian tidak ada yang bersama Allah. Kemudian Allah ciptakan apa? Makhluk. Allah ciptakan makhluk. Adapun makhluk-makhluk yang lain hidup karena Allah hidupkan mereka. Dan hidup Allah adalah maha ya, maha hidup tidak didahului oleh ketidakadaan. Allah itu azali, ya azali artinya tidak didahului, tidak didahului dengan ketiadaan. Kata orang Allah itu ada sebelum kata ada itu apa? Ada. Dan Allah tetap akan ada meskipun kata ada sudah tidak Kata tidak ada sudah tidak tidak ada itu filsafat saja enggak usah dengar. Intinya Allah itu ada di zaman Azali sebelum ada yang Allah tidak didahului dengan tidak ada. Nah, demikian juga Allah Maha hidup. Sebagian orang berdalil bahwasanya tidak ada kekalahan di neraka, tidak ada kekekalan di neraka. Tidak ada kekalan di surga. Yang kekal cuma Allah Subhanahu Wa Taala. Karena kalau kita bilang manusia di surga kekal, manusia di neraka kekal, berarti kita menyamakan, kita berbuat syirik, kita menyamakan Allah yang maha kekal. Ya. Sehingga sebagian orang berkeyakinan bahwasanya surga tidak kekal. Dia buat buku ternyata neraka tidak kekal. Ternyata surga tidak kekal. Dan ini salah. Ya, kita katakan bahwasanya manusia tidak kekal secara zatnya, tapi dia dikekalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kehidupan Allah tidak sama dengan kehidupan makhluk. Pertama, manusia yang kekal ini didahului dengan ketiadaan dari Adam. Adam artinya ketiadaan. Kemudian diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dihidupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sempat dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dihidupkan kembali, dikekalkan oleh Allah. Namun dia tidak kekal secara zatnya, tapi dikekalkan oleh apa? Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Sama kalau gitu kita mengatakan tidak boleh kita mengatakan manusia hidup. Allah juga hidup. Tidak. Maha hidup Allah tidak sama dengan makhluk. Karena hidup Allah dari azali dan abadi dengan zatnya secara sendiri. Ya, tetapi ada pun makhluk di surga maupun di neraka diabadikan oleh Allah karena Allah yang mengabadikan. Kemudian ya hayu artinya yang maha hidup. Dan dua sifat ini ya hayu ya qayyum, makanya asmaul ismullahil azam, nama Allah yang teragung adalah al hayyul qayyum, yang maha hidup dan maha tegak. Kenapa? Karena seluruh nama-nama Allah yang lainnya, seluruh sifat-sifat Allah yang lainnya kembali kepada dua nama ini. Ini jelas oleh Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Al-hayu yang maha hidup mengkonsekuensikan sifat-sifat Allah yang sempurna. Maha mendengar, maha melihat, ya, ya, kemudian maha berilmu. Ini semua berkaitan dengan masalah maha hidup. Tidaklah kekur tidaklah tertimpa kekurangan dalam pendengaran, dalam penglihatan kecuali karena ketidaksempurnaan dalam kehidupan. Tatkala Allah, Allah memiliki sifat maha hidup, maka sempurnanya sempurnalah sifat-sifat Allah yang lain. Allah maha mendengar karena Allah maha hidup maka dia maha mendengar, maha dia maha melihat, maha dia maha kuasa, maha dia maha mengetahui, dia maha maha yang lainnya karena semua sifat-sifat itu adalah konsekuensi dari maha hidup. Ya. Kemudian al-Qayyum, al-Qayyum adalah maha tegak Maha tegak. Allah maha tegak artinya dia maha tidak butuh kepada yang lainnya. Seluruh yang lainnya butuh kepada Allah. Maka dia Allahus Samad. Di antara makna Samad artinya Allah selain Allah seluruhnya butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya kembali kepada Allah. Maka Allah adalah maha tegak ya dan dia yang menjadikan makhluk bisa tegak. Dengan sifat tegaknya Allah, Allah menjadikan makhluk-makhluk yang lain bisa tegak. Allah beri rezeki kepada mereka, ya Allah beri kehidupan kepada mereka, ya. Allah mengatur kepada mereka, Allah beri kesehatan kepada mereka dan seterusnya. Itu kembali kepada Al-Qayyum. Maka dua nama ini disebut dengan Ismullahil A'zam, nama Allah yang teragung yaitu Al-Hayyul Qayyum. Kemudian kita berdoa setelah kita memuji Allah Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika dengan rahmatmu astaghid, aku mohon pertolongan kepadamu. Apa bentuk pertolongan tersebut? Aslih li sya'ni kullah. Ya Allah, perbaikilah segala urusanku. Urusanku seluruhnya perbaiki. Wala takilni ila nafsi tarafatain dan jangan kau serahkan urusanku kepada diriku meskipun sekejap mata. Kenapa? Karena diri kita itu sangatlah lemah. Lihat halaman 68. Di paragraf yang terakhir, jangan engkau limpahkan aku kepada kepada pelimpahkan eh, kepada diriku walaupun sekejap mata karena satu diriku lemah, tidak mampu untuk memenuhi kebutuhanku. Yang kedua, bahkan jiwaku terkadang menjadi musuh terbesar dibandingkan musuh-musuhku yang lain. Dan yang ketiga, diriku tidak mengetahui apa yang baik bagiku dan apa yang buruk. Bisa jadi aku menerjang sesuatu perkara yang aku sangka baik, ternyata justru mendatangkan kemudaratan. Itulah kenapa kita tidak boleh bersandar kepada diri kita. Tidak boleh kita pede pada diri kita. Ingat ya. Kita dilarang untuk pede pada diri kita, tapi kita disuruh untuk percaya diri setelah kita bersandar kepada Allah. Kita disuruh percaya diri setelah bersandar kepada Allah. Tapi kalau sekedar murni bersandar kepada diri, pede pada diri tidak boleh karena diri kita ini lemah. Diri kita lemah. Diri kita tidak mampu. Belum terkadang diri kita menjadi musuh kita sendiri. Syahwat, ya, syubhat, ya, keinginan-keinginan yang buruk, hasad, dengki memusuhi kita, menyerang kita. Yang ketiga, jiwa kita tidak tahu mana yang terbaik buat diri kita. Terkadang kita merasa itu baik, kita lakukan ternyata buruk. Maka jangan pernah menyerahkan urusan kepada diri kita. Kita boleh percaya diri setelah kita serahkan urusan kepada Allah Subhanahu ta'ala Saya sudah berdoa, saya sudah istikharah, saya percaya diri Allah akan berikan yang terbaik. Tapi sengaja murni bersandar kepada diri itu adalah kesalahan, tidak boleh. Meskipun sekejap mata tidak, tidak boleh. Makanya kita senantiasa disuruh bertawakal kepada Allah. Kemudian zikir berikutnya subhanallah wa bihamdihi. Ya, Maha suci Allah dan aku memujinya. Subhanallah. Lihat halaman 69. Tasbih dalam bahasa Arab artinya menjauhkan. Ya Allah, jauhkanlah aku dari pikiran-pikiran yang buruk tentang engkau. Jauhkan aku dari suudzon terhadap engkau ya Allah. Sebagaimana yang ditimpa atau dilakukan oleh orang-orang musyrikin. Makanya Allah mengatakan subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Maha suci Allah atas kesyirikan yang mereka melakukan. Kata Allah wa ma qadarullah qadri. Mereka tidak mengagungkan Allah sebagaimana mestinya. Mereka tidak agungkan Allah sehingga mereka berbuat syirik kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Semua di, di, dibangun, kesyirikan itu dibangun di atas udhan. Ini berburuk sangka kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Semua kesyirikan dibangun di atas berburuk sangka, berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita tatkala mengatakan subhanallah artinya maha suci Allah, ya Allah jauhkanlah aku dari segala pikiran-pikiran buruk tersebut ya. Seperti contoh orang-orang Yahudi. Mereka beristirahat pada hari Sabtu. Kenapa? Karena mereka tahu Allah menciptakan langit dan bumi dalam waktu enam hari. Padahal hari ada tujuh. Kenapa hari ketujuh tidak ada kerjaan? Berarti Allah capek. Suudhan pada Allah Allah capek pada hari ketujuh Maka Allah istirahat Sehingga mereka mensucikan hari Sabtu Kata mereka Tuhan saja enggak kerja Apalagi kita Hari Sabtu harus libur Harus libur Karena Tuhan saja istirahat Apalagi apa? Kita Allah bantah Dalam surat Qaf Ka Kata Allah Walakada khalaqanas <Syulah> samawati wal Wa ma Fi sitati ayamin Wa ma masana min Sungguh kami telah menciptakan langit dan bumi Dalam waktu enam masa Dan kami tidak ditimpa dengan keletihan Allah tidak letih Jangankan setelah bekerja. Ya. Kalau setelah bekerja saja tidak letih, apalagi tatkala bekerja. Allah tidak letih sama sekali. Ada orang tatkala bekerja dia tidak letih, tapi setelah bekerja dia merasakan apa? Keletihan. Itu banyak orang seperti itu. Ya. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala jangankan tatkala bekerja, setelah bekerja pun tidak ada keletihan sama sekali. La ta'khudhu sinatu wa la naum. Allah tidak pernah ngantuk dan tidak pernah tidur karena ngantuk adalah dampak daripada letih. Seorang tatkala sudah letih mulai apa? ngantuk. Tubuhnya sudah enggak kuat, dia butuh istirahat. Makanya Allah tidak istirahat, Allah bantah. Tidak benar Allah capek. Tidak benar Allah istirahat pada hari ke-6. Tapi memang Allah ciptakan no? hari ke-7 Allah tidak istirahat. Tapi Allah ciptakan lagi 6 hari terserah Allah. Allah menciptakan 2 hari, 3 hari, 4 hari, 6 hari terserah Allah. Ada yang bertanya lagi, "Ustaz, kenapa Allah tidak ciptakan dalam sedetik? Kun fayakun jadi maka jadilah." Itu terserah Allah. Allah mencipta berapa hari apa urusan ente? La yus'alu amma yaf'alu. Allah tidak ditanya tentang apa yang dilakukan. Wahum yus'alun. Mereka yang akan ditanya. Tapi para Allah menyebutkan, di antara hikmahnya, Allah menciptakan langit dan bumi untuk Allah tampakkan kepada malaikat. Hari pertama begini, hari kedua, agar mereka melihat keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seandainya tiba-tiba jadi, kurang kurang ini bagi malaikat ya. ya. Tapi tatkala mereka malaikat melihat bagaimana Allah ciptakan hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari keempat, kedahsyatan-kedahsyatan kedahsyatan sehingga mereka tidak terbetik bahwasanya ini terjadi kebetulan, tetapi dengan apa? Proses. Itu di antara hikmah yang disebutkan oleh para para ulama. Tapi Allah mampu menciptakan kun fayakun. Allah ciptakan antum-antum ini melalui proses pernikahan. Itu tidak. Kalau seandainya Allah ciptakan antum kun fayakun jadi langsung besar jenggotan seperti ini bisa? Ya. Tapi tidak seru. Kalau ente langsung muncul begini, bapak ente tidak ketemu ibu ente. Ya. Tidak ada pernikahan, tidak ada apa namanya apel, kok apel siapa? tidak ada ngelamar maksudnya. Tidak ada ngelamar. semua cerita-cerita indah. Kalau tiba-tiba orang -tiba, -tiba untuk muncul gini, tidak perlu bapak dan ibu kan? Tapi Allah mampu. Buktinya Allah ciptakan Adam tanpa bapak dan ibu. Allah ciptakan Nabi Isa tanpa bapak. Tapi Allah ciptakan kita dengan proses. Padahal Allah mampu ciptakan kita begini tanpa ayah dan ibu. Kenapa ada hikmah yang Allah ke kehendaki. Sama Allah ciptakan langit dan bumi dalam waktu enam masa, bukan berarti Allah butuh enam hari tersebut tidak. Tapi kata para ulama di antaranya untuk menampakkan keagungan Allah di hadapan para malaikat agar tidak disangkakan bahwasanya alam semesta terjadi dengan tiba-tiba. Tiba-tiba nongol tidak, tapi ada proses. Hari pertama Allah cipta apa, hari kedua Allah ciptakan apa. Jadi itu makna subhana. Maha suci Engkau ya Allah, Jangan sampai aku terbetik dalam benakku Jauhkanlah pikiran-pikiran yang buruk Bahwasanya kau punya kekurangan Engkau punya kekurangan Engkau punya aib Itu tidak ada dalam, dalam kamus Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Wa hamdihi Maksudnya kami muji Allah Tatkala kita mengatakan Allah maha suci dari segala kekurangan Kelazimannya kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Taib Di antara zikir berikutnya Subhanallah Wa hamdihi Adada khalqihi Waridha nafsihi Wazinata arshihi Wa midada kalimati Maha suci Allah Dan segala puji baginya Sebanyak jumlah ciptaannya Waridu nafsihi dan seluas keridhaan Allah, wa zinata dan seberat arsy Allah, wa midada kalimatih dan seluas tinta untuk mencatat kalimat-kalimat Allah Subhanahu wa taala. Ini dibaca tiga kali di waktu pagi, pagi hari. Dibaca tiga kali di waktu pagi, hari. Ini di antara zikir yang singkat diucap sebentar tapi maknanya dalam, ya. Pertama, subhanallah kita sudah paham maknanya. Tadi subhanallah, maksudnya engkau ya Allah dari segala keburukan, dari segala aib, dari segala kekurangan. Ada khalqihi, sebanyak makhlukmu. Maksudnya zikir ini, Ya Allah, aku bertasbih kepada engkau sebanyak-banyaknya tanpa batasan. Karena kalau kita berbicara tentang tasbih sebanyak ciptaanmu, sementara ciptaan Allah itu tiada henti-hentinya. Allah senantiasa mencipta. Mencipta manusia, mencipta rizki, mencipta macam-macam. Selalu terjadi kejadian di alam semesta ini. Sehingga ada ada khalqihi, aku bertasbih kepada engkau dengan sejumlah makhlukmu, itu artinya tanpa batas. Karena makhluk Allah tidak ter, terbatas. faham? Itu maksudnya. Ya, banyak orang baca ini tidak ngerti maksudnya apa ya. Waridho nafsihi dan juga seluas keridhoanmu dan sifat ridho Allah tanpa batas. Ya, di antara keridhoan Allah, di antara dampak asar dari keridhoan Allah, Allah memberikan rezeki, Allah memberikan karunia. Padahal kita tahu karunia Allah, nikmat Allah, rezeki Allah, anugerah Allah tiada henti-hentinya. Apalagi tentang keridhoan Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian juga zina ta'arshihi. Kenapa disebut beratnya ars? Karena ars adalah makhluk terbesar. Kita lihat langit dan bumi, langit dan bumi ini luar biasa besarnya. Langit makhluk terbesar yang kita lihat, itu pun baru kita lihat langit baru lantai satu. Ya. Pada langit ada tujuh, tujuh lantai. Langit yang lantai satu ini saja begitu kokohnya, nempel padanya ada matahari, ada rembulan, ada jutaan bintang, ada planet meteor-meteor begitu banyak. Nongkrong di langit tersebut. Itu baru langit, langit, langit pertama. Kita tidak tahu mana pangkalnya, mana ujungnya. Sungguh luas langit ini. Kata Allah was samaa banaina habi aidin wa inna Kami menciptakan langit dengan kekuatanku, kekuatan kami dan kami luaskan langit tersebut. Ujungnya enggak tahu, pangkalnya enggak tahu. Luasnya luar biasa. Kemudian belum langit kedua, belum langit ketiga, belum langit keempat, langit kelima, langit keenam, langit ketujuh. Yang lebih luas daripada langit dan bumi adalah kursi Allah. Kata Allah wasi'a kursiyyuhu wal -ard. Kursi Allah meliputi, meliputi langit dan bumi. Yang lebih besar daripada kursi adalah ars Allah Subhanahu Wa Taala. Namun kita tidak pernah lihat kursi, kita tidak pernah lihat ars. Jadi makhluk terbesar adalah ars Allah. Maka dijadikan dalam zikir ini, ya seberat ars Engkau ya Allah. Artinya tasbih dengan seberat beratnya. Kalau ada makhluk lebih, lebih berat daripada ars, maka kita bertasbih seberat tersebut. Wamidah ada kalimatih dan tinta-tinta untuk mencatat kalimat Allah sama Kalimat Allah juga tiada hentinya. Kalau seandainya seluruh, ya, lautan dijadikan tinta untuk menulis kalimat Allah, mimba adhi sabah atau kemudian ditambah lagi tujuh lautan mana fitah kalimat Allah? Maka tidak akan cukup untuk menulis kalimat-kalimat Allah. Meskipun la lautan yang begitu luasnya di bumi ini ditambah lagi tujuh lautan tidak akan cukup untuk menulis kalimat-kalimat Allah. Intinya kita berkata, Ya Allah, aku bertasbih kepadamu tanpa batas. Itu maksudnya. Subhanallah bi amri adada khalqihi aku bertasbih kepadamu sejumlah makhlukmu yang tiada batas waridho nafsihi demikian juga sekeriduanmu yang tiada batas juga wazinata arsyhi kemudian beratnya arsmu yang begitu berat kemudian madida kalimatih demikian juga tinta-tinta untuk menulis kalimat-kalimatmu Baik kita lanjutkan Zikir berikutnya halaman 72 La ilaha illallah wahdahu la syarikalah Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini zikir yang sangat afdal karena berisi tentang tauhid. Aku bersaksi tidak ada yang berhak disembah kecuali Engkau ya Allah semata. Segala kerajaan adalah milikmu, Engkau yang berhak dipuji dan engkau maha kuasa atas segala sesuatu. Makanya kata Nabi saw. Wa afdalu wan wa nabiu nakobli la ilaha illallah wa dahula syarikala lahul mulku lahul hamdu wa lahul kulishin. Kata Nabi, zikir yang terafdal yang pernah diucapkan oleh kuda nabi-nabi sebelumku. La ilaha illallah wa dahula syarikala lahul mulku lahul hamdu wa lahul kulishin. Kader. Ini dibaca tak kala pagi atau petang seratus kali. Kalau tidak bisa sepuluh kali. Kalau tidak bisa satu kali sudah cukup. Kalau semangat lebih dari 100 tidak apa-apa kata Imam Nawawi rahimahullahu taala ya. Kalau bisa 100 alhamdulillah. Kalau tidak bisa 10 kali, kalau enggak bisa 1 kali, kalau lebih semangat lagi lebih dari 100 tidak jadi masalah. Lihat halaman 76, saya tulis atau dibaca lebih dari 100 kali. Karena di akhir hadis ya, pahalanya besar. Barang siapa yang membaca hal ini, maka dia seperti membebaskan 10 budak. Kemudian dicatat berapa kebaikan dihilangkan berapa dosa-dosa di akhir hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam walam yati ahadun bi afdhalam mimma ja'abihi illa hadun amila akthara min dhalik dan tidak seorang pun bisa mendatangkan pahala lebih afdol daripada apa yang dia ucapkan jika kecuali seseorang beramal lebih daripada itu artinya boleh seorang mengucapkan zikir ini lebih dari 100 kali boleh Lihat penjelasan Imam Nawawi pada halaman 77. Nanti baca sendiri. Kemudian halaman 78. Astagfirullah. Ini saya sudah jelaskan makna astagfirullah. Astagfirullah adalah artinya dalam bahasa Arab diambil dari mikfar. Helm penutup kepala. Sudah saya jelaskan belum? Hah? Belum. Belum ya? Belum. Jadi astagfirullah dari wazan istaf'ala. Artinya aku memohon. Istaf'ala itu aku mohon. Mohon apa? Mohon maghfirah. Astagfirullah artinya ya Allah aku mohon magfirah kepadamu. Magfirah diambil dari bahasa Arab, dari mikfar. Mikfar itu apa? Helm yang dipakai oleh prajurit untuk menutup kepalanya. Dan fungsi helm itu ada dua. Pertama menutup kepala, yang kedua melindungi kepala. Tidak semua penutup kepala disebut mikfar. Contoh imamah, imamah sorban. Tidak disebut mikfar dalam bahasa Arab. Kenapa? Karena fungsinya hanya menutup, tidak melindungi. Kalau ada kayu, kalau ada batu, kalau ada pedang terluka. Sama kolansuah, ya songkok juga tidak dikatakan mikfar dalam bahasa Arab. Tetapi tatkala helm yang dipakai oleh prajurit menutup kepalanya maka disebut dengan mikfar. Dari sini kata Ibnul Qayyim rahimahullahu taala bahwasanya mikfar punya dua fungsi. Yang pertama menutup, yang kedua melindungi. Itulah tatkala kita berminta kepada Allah astaghfirullah artinya ya Allah tutuplah dosa-dosa aku jangan kau bongkar di dunia maupun di akhirat. Kemudian lindungilah diriku dari dampak-dampak dosa tersebut. Jadi memenuhi dua permohonan agar ditutup dan agar dilindungi. Karena dosa itu pasti ada dampaknya, pasti ada dampaknya di dunia maupun akhirat. Maka kita mohon kepada Allah agar dampak dosa tersebut tidak mengenai kita. Banyak dosa-dosa kita lakukan, dosa pandangan, dosa pendengaran, dosa ucapan. Kita mohon ya Allah tutuplah aibku, tutuplah dosa-dosaku, jangan kau bongkar di dunia dan jangan pula dibongkar di akhirat, karena sangat memalukan. Kemudian hindarkanlah aku dari dampak buruk dosa-dosa tersebut. Maka seorang berusaha Tatkala mengucapkan istighfar, hadirkan dalam dirinya demikian. Astaghfirullah, artinya ya Allah, aku mohon kepadamu dua perkara. Tutuplah dosa-dosaku ini. Yang kedua, jangan kau timbulkan mak, akibat buruk dari dosa-dosaku. Makanya Allah mengatakan, Ma min musibatin, fa bima kasabat Tidak ada musibah yang menimpamu kecuali karena dosamu, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Mau karena sedih, kita sedih, gelisah, khawatir, sakit, ketusuk duri, kejedut, apa kek? Apa saja semuanya itu akibat dosa yang pernah kita lakukan. Baik dosa yang baru maupun dosa yang lama. Maka di antara permohonan kita, Ya Allah jangan kau berikan dampak dosa kepada aku. Tutup dosa aku, ampuni, tutupi dan jangan ada jangan ada dampaknya. Itu maksudnya astagfirullah. Tapi harus diucapkan dengan penuh menghadirkan jiwa. Astagfirullah, astagfirullah. Ya. Jangan astagfirullah sambil main game. Astagfirullah, astagfirullah. Jangan. Astagfirullah sambil whatsappan. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. astagfirullah. astagfirullah, astagfirullah. Hmm. Serius kita bilang apa? Astagfirullah. Ya. Makanya seorang ulama mengatakan jiwa kita ini di antara hukuman Allah kepada kita, jiwa kita terasa kering. Terasa jauh. Kita sendiri merasakan iman kita naik dan turun. Kita rasakan. Lalu kita lagi semangat jiwa kita tenteram, bahagia. Kita dekat dengan Allah. Ada saat-saat di mana jiwa kita kering. Kita merasa jauh dari Allah. Semuanya dari dosa-dosa. Semakin kita banyak dosa, kita semakin kering jiwa kita. Semakin jauh dari Allah. Maka perbanyak istighfar. Terkadang seorang alim semalam suntuk dia cuma istighfar saja. Untuk memperbaiki apa? Jiwanya. Dia rasakan dirinya, dia rasakan hatinya kering. Maka dia tahu itu sebab dosa-dosanya. Istighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Dan astagfirullah bisa beberapa lafal. Yang pertama astagfirullah. Yang kedua halaman 81, astaghfirullah wa atubu ilaih. Ya Allah aku beristighfar kepadamu dan aku mohon ampunan darimu. Yang ketiga, rabbighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ya Rabbku ampunilah aku kepadamu, dan terimalah taubatku. Sungguhnya engkau maha penerima taubat dan maha sayang kepada hambamu. Wa tub alayya bisa diartikan dua. Arti pertama, ya Allah terimalah taubatku, aku bertobat kepadamu. Yang kedua, Ya Allah ilhamkanlah diriku untuk senantiasa bertobat. Tidak semua orang terbetik hatinya untuk bertobat. Dia maksiat, dia bertobat malas. Nanti saya ulangi lagi, saya tidak mau bertobat sekarang. Maka kita minta kepada Allah, Ya Allah ilhamkanlah diriku untuk apa? Bertobat. Itu diantara makna, Wa tubu alaiya. Ya Allah ilhamkanlah diriku untuk ber bertobat kepadamu. Adapun zikir berikutnya adalah ayatul kursi. Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Ya Allah tidak ada sembahan yang berhak disembah kecuali Engkau yang Maha hidup lagi Maha tegak. La ta'khudhu sinatu wa la naum. Sungguhnya Allah tidak ngantuk dan juga tidak tidur. Lahu ma fis samawati wa ma Seluruh yang langit dan bumi adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Kita baca ini sambil kita renungkan maknanya. Ini maknanya tauhid semuanya. Ini ayat khusus untuk tauhid. Ya, Allah tidak ada yang berhak disembah, Maha hidup, Maha tegak, tidak ngantuk, tidak tidur, seluruhnya milik Allah Subhanahu wa taala. Semua ini kita hadirkan, ini Tuhan kita. Man dhalladhi indahu illa bi Siapa yang bisa beri syafaat kecuali dengan izinnya? Betapa banyak orang yang beri syafaat kepada anaknya, kepada temannya, Allah tidak kasih izin. Dia tidak berhak dapat syafaat. Seorang tidak bisa beri syafaat sendiri. Oh, saya mau syafaat anak saya. Oh, saya mau syafaat teman saya. Oh, saya mau syafaat teman, apa murid saya. Enggak bisa. Harus dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ya. Makanya ada yang aneh, ada yang kemudian Sombong di YouTube, seorang kiai mengatakan, nanti kalau saya masuk surga, saya tidak masuk kecuali anak murid-murid saya semuanya masuk surga dulu. Pertama, emang ente masuk surga yang bilang siapa? <tuk> yang kedua, syafaat bukan urusan ente. Emang ente mau kasih syafaat sama murid ente semuanya? Ente minta izin dulu sama Allah. Ente siapa? Berani-berani, beri oh. syafaat. Ya. Kemudian meyakini murid-murid masuk dulu, baru saya masuk di terakhir. Nada ada yang bisa beri, yang bisa kasih izin syafaat cuma siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Terkadang seorang tidak bisa beri syafaat kepada orang yang sangat dia cintai. Belum tentu. Kata Nabi SAW kepada bibinya, kepada putrinya. Ya Sofiyatu Ammatu Rasulillah. Salini. Ya Sofiyatu Ammatu, ammatu Rasulillah. La angkidhi nafsak, la ugni anki minah Allah insya'ya. Wahai Sofiyah, bibinya Nabi. Sofiyah bintu Abdul Muttalib, bibinya Nabi. Ya. Selamatkan dirimu, aku tidak bisa menolongmu dari Allah sama sekali. Kalau Allah tidak mengizinkan beri syafaat, percuma. Nabi tidak bisa. Nabi berkata kepada putrinya, Ya Fatimah tu bintu Rasulillah salini mimali masyikti, la ugni angki minallahi syaiya. Wahai Fatimah putrinya Rasulullah, minta harta saya kasih. Tapi saya tidak bisa tolong kau sama sekali. Kecuali Allah apa? Izinkan. Ya, jadi Allah mengatakan, Man dhaladhi yashwa indahu illa bi'idni. Siapa yang bisa beri syafaat kecuali dengan izin? Allah. Kalau Allah tidak izinkan, tidak bisa. Tidak ada yang bisa beri syafaat langsung. Kecuali dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah mu ma'bayna aidi ma'ma khulfahum. Allah mengatakan apa yang di depan mereka, di belakang mereka wala yuhituna bi syai'in min ilmihi dan mereka tidak menguasai sedikit pun tentang ilmu Allah illa bima syaa'a kecuali yang Allah kehendaki wasi'a kursiyyu samawati wal ard kursi Allah meliputi langit dan bumi wala ya'udu hifdhuhuma wa huwal alil azim dan tidak berat bagi Allah untuk menjaga langit dan bumi dan dia maha tinggi dan maha agung ini ayat kita baca dengan serius dengan dipahami maknanya dengan dipahami maknanya baik kita lanjutkan kemudian baca Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu ahad. Ini kul yang pertama surat Al-Ikhlas. Ini surat yang luar biasa yang ya, dalam hadis-hadis dikatakan barang siapa yang baca kul huwallahu ahad dia telah baca sepertiga apa? Al-Qur'an. Dia telah baca sepertiga Al-Qur'an. Bukan berarti kalau kita baca tiga kul tiga kali berarti kita khatam Qur'an. Tidak. <tuh> Tapi para ulama menjelaskan bahwasanya Al-Qur'an itu isinya pertama tentang hukum, kedua tentang kisah dan ketiga tentang akidah. hukum kisah akidah. Sementara ayat al ikhlas ini murni tentang tauhid. Murni tentang apa? Tauhid. Jadi seakan-akan kita sedang baca sepertiga dari bagian al Quran. Ya. Karena ayat ini namanya al ikhlas, artinya uhlisat li tauhid. Surat ini disebut al ikhlas karena ikhlas artinya dimurnikan. Maksudnya dimurnikan khusus tentang Allah tentang Allah Maha Esa. Makanya dibuka Kulhu Allah Ahad. Katakanlah Allah Maha Esa. Esa dalam segalanya, dalam penciptaan Allah sendirian, dalam memiliki Allah sendiri tidak ada yang nimbrung ikut-ikut miliki. Waktu Allah menciptakan tidak ada yang nimbrung Allah tidak butuh orang lain, tidak butuh zat lain untuk membantu Allah. Allah Maha Esa dalam penciptaan, Allah Maha Esa dalam pemilikan dan Allah Maha Esa dalam peribadatan tidak boleh ada yang disembah kecuali siapa? Allah Subhanahu wa taala. Allahu Samad. Allah yang bergantung kepadanya segala sesuatu. Tidak ada makhluk satu pun kecuali bergantung kepada Allah karena mereka semua ciptaan Allah. Lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan juga tidak tidak melahirkan dan juga tidak dilahirkan. Kenapa kalau Allah melahirkan berarti konsekuensinya anaknya seperti Allah. Berarti ada dua. Allah tidak esa lagi. Allah tidak esa lagi berarti ada dua, ada yang mirip Allah Subhanahu wa taala karena anak tidak jauh dari bapaknya. Ya. Buah tidak jatuh dari apa? Pohonnya. Ya. Makanya kata Allah Subhanahu wa taala, "Qul in kana rahmani waladun fa ana awul abidin." Katakanlah wahai Muhammad, seandainya Allah punya anak, saya yang pertama kali sembah anak tersebut. Katakan demikian. Karena anak Allah konsekuensinya seperti apa? Allah. Dan Nabi Isa bukan anak Allah, jauh sekali dengan Allah. Bagaimana apa, -apa kesamaannya? Enggak ada kesamaannya. Nabi Isa daging manusia. Nabi Isa lapar, Allah tidak tidak lapar. Nabi Isa ketakutan, Allah tidak pernah takut. Nabi Isa ya tidur, Allah tidak pernah tidur. Terus kesamaannya di mana? Bagaimana dia merupakan anak Allah? Apa hubungannya anak Allah? Mana kesamaannya? Tidak ada kesamaannya. Kemudian mereka menganggap Nabi Isa anak Allah itu tidak benar. Kan, kalau Nabi Isa anak Allah, dia pasti mirip dengan bapaknya. Dia pasti mirip dengan siapa? Allah Subhanahu wa taala. Maka lam yalid wa lam yulad. Allah tidak benar kalau tidak dilahirkan wa lam yakul kufuwan ahad dan tidak satu pun yang setara dengan Allah Subhanahu wa taala. Lanjut. Tinggal dua ini lagi. Kemudian surat yang berikutnya, Kul a'udzu birabbil falaq. Ya, aku berlindung kepada Rabb penguasa subuh min syarri ma khalaq dari segala keburukan makhluknya wa min syarri idza dan dari keburukan malam tatkala gelap gulita kita belum dari kegelapan malam banyak kejahatan terjadi di malam hari perampok muncul di malam hari ya PSK PSK muncul di malam hari bencong-bencong muncul di malam hari ya. orang lihat yang pornografi itu juga banyakkan di malam hari banyak ya sihir-sihir juga di malam hari jadi binatang-binatang buas kurang muncul di malam hari. Banyak terjadi apa di, di, dimakan, diterkam di malam, di malam hari. Jadi malam itu punya keburukan. Makanya min syarri ghasikhin idza waqab dari keburukan malam tatkala gelap gulita. Wa min syarri nafathati fil uqat dan dari keburukan wanita-wanita penyihir tatkala mereka meniup buhul-buhul mereka. Ada nenek-nenek sihir, ada kakek-kakek sihir. Tapi banyak nenek-nenek sihir. Makanya Allah sebutkan khusus nenek, nenek sihir karena kebanyakan penyihir itu apa? perempuan-perempuan mereka meniup kepada buhul-buhul wa min syarri ini hasad dan dari keburukan orang yang sedang hasad kepada kita karena kalau orang hasad sama kita dia selalu menempelkan keburukan kepada kita dia ingin kita jatuh dia ingin kita celaka dia ingin kita ditinggal oleh orang dia sering menyebutkan keburukan kita kalau ada orang membicarakan keburukan kita dia bahagia kalau orang gibahin kita dia senang dia tidak bela itu orang hasad itu orang hasad orang hasad itu susah dia menyimpan hasadnya kalau dia sudah hasad dia pasti memproduksi hasadnya dalam bentuk apakah dia menggibah apa dia intinya ini membawakan kemudharatan. Hati-hati orang hasad ya. Makanya kita berlindung dari hasadnya orang-orang hasad. tapi lagi Anda punya kelebihan. Kalau Anda sangat tampan berlindung dari hasad. Karena ada orang hasad, ini orang ganteng sekali ya. Kalau Anda sangat cantik berlindung jangan sampai Anda dihasati orang. Kalau pas-pasan ya mungkin tidak begitu perlu. <laughs> Kalau anda kaya, hati-hati ada orang yang hasat. Kalau anda pintar, orang alim, ada juga yang hasat. Kalau anda berhasil, banyak orang yang hasat. Maka jangan sering kita menampakkan kelebihan kita, karena banyak orang yang tidak kuat melihat kita punya kelebihan. Sehingga di akhirnya apa? Hasat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sallamu ala. Kita lanjutkan. Ya di antara zikir pagi petang adalah surat qul a'udzu birabbil falaq yang surat al-falaq di akhir ayat memin syarri hasidin idza hasad dan kita berlindung dari keburukan orang yang hasad tatkala dia sedang hasad maka kita berlindung dari hasadnya orang kepada kita dan juga kita jangan sampai hasad kepada orang lain jangan sampai hasad kepada orang lain sungguhnya hasad adalah kependeritaan ya hasad adalah lawan daripada kona'ah Barang siapa yang kona'ah Maka dia berbahagia Barang siapa yang tidak kona'ah Hasad Melirikan matanya kepada Kemewahan orang Kepada kelebihan orang Maka dia tidak akan pernah Bahagia ya. Maka antum ingat, Kalau timbul hasad kepada antum Dan ini hasad menimpa siapa saja Kata Ibn Taimiyah rahimahullah ta'ala La yakhlu jasadun min hasad Tidak ada jasad yang selamat daripada hasad Walakin al-la'im yubdi wal karim menyembunyih akan tapi orang yang buruk akan menampakkan hasad tersebut adapun orang yang baik dia akan menyembunyikannya dia akan melawan hasad tersebut kalau antum hasad kepada orang lain ingatlah yang pertama berarti antum protes kepada ya pemberian Allah Subhanahu wa taala antum tidak setuju orang itu diberikan kepintaran orang itu diberikan kecantikan diberikan harta seakan-akan keputusan Allah itu keliru maka anda tidak antum tidak ridha berarti antum tidak rida dengan keputusan Allah berarti protes dengan takdir Allah Subhanahu wa taala Yang kedua, kalau antum hasad, yang pertama antum siksa adalah diri antum sendiri. Antum menyiksa diri antum sendiri. Ya, antum hasad, antum menderita. Antum tidak membuat menderita orang yang antum hasad, tapi antum menderita dengan hasad antum sendiri. Yang ketiga, orang yang hasad, kalau dia pun hasad tidak akan merubah kondisi. Coba antum hasad sama orang yang lebih ganteng. Apakah setelah antum hasad itu dia jelek antum jadi ganteng? Antum tetap saja begitu tidak ada perubahan. Ada perempuan hasad kepada lebih cantik, apakah dia kecantikannya berubah kemudian dia lebih cantik? Tidak berubah, jelek tetap jelek, cantik tetap cantik. Oleh katanya kalau antum hasad sama orang pintar, antum dia jadi goblok antum jadi pintar Tidak juga. Maka percuma antum apa? Hasad. Yang keempat, hati-hati. -hati. Hasad itu sering menimbulkan perbuatan. Ya. Maka tadi kita disuruh berlindung kepada keburukan orang yang hasad. Karena orang hasad terkadang tidak diam, dia ada tindakan. Makanya benar dalam satu hadis riwayat dari Nabi hadisnya lemah tetapi maknanya benar kata Nabi saw. Inal hasad yakulul hasanat kama takulu al hatoba an naru. Sungguhnya hasad itu memakan kebaikan-kebaikan, menghilangkan kebaikan-kebaikan seperti api yang memakan kayu bakar. Kayu bakar cepat sekali habis dengan api tersebut. Ini hadis do'aif secara sana, tapi sering disemain oleh para ulama karena maknanya benar. Kenapa? Karena kalau orang hasad, dia pasti gibah, dia mulai menjatuhkan. Dia akhir, Akhirnya dia mendolimi orang. Akhirnya kebaikan dia termakan, distorkan kepada orang tersebut. Jarang orang yang hasad, kemudian dia diam saja. Dia pasti bertindak apakah dengan perkataan ataupun dengan perbuatan maka jangan hasad kita berdoa kepada Allah ya di antara doa yang diajarkan dalam Al-Qur'an ya walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ya allah jangan kau jadikan dalam dada kami ghil yaitu penyakit hati kepada orang-orang yang beriman yang lainnya rabbana innaka anta innaka ar rahim kemudian zikir yang terakhir yaitu kul a'udzu bi rabbin nas malikin nas katakanlah aku berlindung kepada uh, Tuhan manusia, malikin nas, raja dari manusia, ilahin nas, sesembahannya manusia, min syaril waswasil khannas, dari keburukan syaitan yang bisa bersembunyi dan membisikkan kejahatan. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, yang membisikkan kejahatan dalam dada-dada manusia, minal jinnati wan nas. Ya. Baca di situ kandungan surah An-Nas, surat ini berisi permintaan perlindungan kepada Allah, khusus terutama dari gangguan syaitan, yang membisikkan keburukan ke hati manusia. Terlebih lagi syaitan mengalir dalam tubuh manusia seperti aliran darah. Demikian juga meminta perlindungan dari bisikan yang dihembuskan oleh manusia yang jahat. Ya. Kemudian peringatan baca di situ, jika seorang telah selesai membaca zikir pagi, maka boleh baginya untuk melanjutkan berzikir dengan zikir-zikir yang mutlak bebas. Anda boleh bertasbih, bertahlil, bertakbir, la haula wala quwata illa billah, bebas, tidak ada hitungan, tidak ada jumlah tertentu boleh bersolawat, tapi dia bukan rangkaian zikir pagi dan petang. Tapi kita boleh berzikir setiap saat, tapi jangan dijadikan suatu apa rangkaian. Sekali-sekali kita ingin uh, bertakbir di sore hari, di pagi hari, sekali-sekali kita ingin mengucapkan la haula walaa quwata illa billah, boleh. Jadi setelah itu kita boleh berzikir dengan zikir yang bebas, zikir mutlak dan yang paling afdhal adalah membaca Al-Qur'an. Ya, karena baca Al-Qur'an uh, adalah membaca firman Allah. Ya, setelah itu bebas. Zikir pagi petang, ya, tidak semua zikir pagi ada di zikir petang. Tidak semua zikir pagi ada zikir petang, ada perubahan-perubahan sedikit nanti antum bisa baca, tapi ada kesalahan ya. Saya kemarin diingatkan sebagian ikhwan. Di antara zikir petang yang tidak ada zikir pagi adalah halaman 105. Halaman 105 ya. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Ini bukan zikir pagi, cuma zikir apa? Petang. A'udzu bikalimatillahit tammah min syarri ma khalaq. Aku berlindung ya, dengan kalimat-kalimat Allah dari keburukan makhluk yang Dia ciptakan. Ini dibaca tiga kali di zikir petang, zikir pagi enggak. Ya. Uh, kemudian di antara yang salah cetak ya. Yaitu halaman uh, halaman 96. Ya, as'aluka khaira ma fi hadhihi lailah itu salah itu. Rabbi di tengah-tengah itu bahasa Arabnya Rabbi as'aluka khaira ma fi hadzal keliru. Rabbi as'aluka khaira ma fi hadhi ya. hadhihi lailati. Hadhihi al-lailati wa khairu ma ba'daha. Itu salah semua itu ya. Coba di saya ini teruskan. Tes, Jadi di situ uh, Rabbi as'aluka khaira khaira ya ma fi hadzal yaum ma fi hadzal yaum wa khayro ma ba'dahu ini salah semua yang benar, ini salah, yang benar apa? ma fi hadihi al lailati wa khayro ma ba'daha ya, ini tolong diperbaiki, ini kesalahan dari uh, penulis atau kesalahan dari penerbit ya saya tidak tahu siapa yang salah ya mudah-mudahan penerbit yang salah ya Kalau antum beli yang yang benar, antum beli cetakan ketiga ya. Tayib, insyaallah uh, demikian ditolong diperbaiki itu ada kesalahan dan aturannya sama seperti uh, zikir pagi ya. Baik, <tip>, uh, demikian ya. Ikhwan dan akhwat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kajian kita tentang zikir pagi petang. Selanjutnya kalau ada pertanyaan saya persilahkan. Ustaz mohon nasihat untuk para istri dari kaum muslimah, bahkan akhwat yang sudah mengenal sunnah, namun masih suka berfoto ria, selfie. Saya khawatir rasa malu yang ada pada foto, ada pada padanya akan Allah cabut. Ya seorang, kalau dia berselfie untuk dirinya, untuk keluarganya, jangan dia kemudian sebarkan di Facebook ya, kemudian jadi apa namanya, dipandang oleh orang lain, baik laki-laki, orang yang bukan mahramnya ya, hendaknya dia menjaga dirinya, kalau dia pun selfie, maka untuk apa, untuk uh, dirinya sendiri ya, dan untuk keluarganya, untuk kenang-kenangan, bukan untuk... dia sebarkan di Facebook atau yang lainnya Saya belum hafal semua zikir pagi petang. Bolehkah zikir pagi petang dengan cara membaca dari buku? Ya boleh. Kita baca dari buku. Ya boleh. Kita ulang-ulang sambil kita hafal sedikit demi sedikit. Hari ini kita hafal satu zikir. Nanti besok atau lusa kita hafal zikir yang berikutnya, ya. Sampai kita hafal seluruhnya. Sampai kita hafal seluruhnya. Ustaz apa hukumnya men-share video tentang hadis, nasihat dan Al-Quran yang di dalamnya dibarengi musik-musik lembut? Ya kita berusaha tidak mencampurkan kebenaran dengan kebatilan. Wala talbisul haqqa bil batil. Jangan kalian mencampurkan kebenaran dengan kebatilan. Ini ya, kita tahu musik hukumnya haram dengan kesepakatan para ulama ijma ulama madhab Syafi'i, madhab Maliki, madhab Hambali, madhab Hanafi semuanya mengharamkan musik bahkan ijma. Ijma ya. Makanya aneh sebagian orang sekarang yang mengaku bermadhab yang katanya pakar madhab, kemudian waktu membicarakan musik mereka tinggalkan seluruh madhab. Ya. Itu, itu hawa nafsu berarti tidak benar ya. ya. Oleh karenanya sebagian yang sangat sangat terikat dengan madhab, kalian pakai madhab apa? Kalian tidak pernah pakai madhab. Waktu dia masalah musik dia tinggalkan madhab seluruhnya. Ya. Kenapa? Karena dia ingin halal musik. Ya. Kemudian ada lagi mengkiaskan musik itu seperti apa? Seperti pisau. Pisau tergantung buat potong apa ya. Kalau buat bunuh orang enggak boleh, Ya, kalau potong daging yang tidak mengapa, potong stick untuk dimakan tidak apa-apa. Ya tidak bisa. Musik itu beda dengan alat musik, beda dengan pisau. Alat musik fungsinya ya buat main musik. Bukan untuk pukul kepala kamu, tidak. Tidak, jadi maksud saya, ya ini perlu dipikirkan. Nih. Kita tidak, tidak. Beda alat musik fungsinya apa ya? Bukan buat kayu bakar. Kalau alat musik itu fungsinya dua, bisa buat kayu bakar, bisa buat bermusik. Ya kita bilang ya tergantung mau dipakai apa. Alat musik yang memang disusun rapi untuk jadi alat, alat musik. Ya. Makanya, Uh, alat musik hukumnya haram oleh kerana Imam Syafi'i mengatakan barang siapa yang seorang muslim alat musiknya dicuri maka tidak perlu diganti tidak perlu diganti ya karena sama seperti dicurinya khamar dan babi kata Imam Syafi'i disamakan seperti khamar dan babi ini dalam kitabnya Al Um demikian juga dia mengatakan kalau ada orang ya merusak alat musik orang lain Ya, maka tidak perlu juga diganti karena sama seperti dia merusak homer menumpahkan homer atau e, membunuh babi karena itu tidak ada itu perkara yang haram maka tidak perlu diganti ya, tidak perlu diganti jadi perlu kita ingat bosnya musik itu tidak mendatangkan kebahagiaan saya dulu menyangka musik itu datangkan kebahagiaan saya juga dulu pemusik hampir tidak tiap hari saya dengar musik sebelum tidur saya dengar musik ya kalau tidak main musik tangan ini gatal ya, selalu main gitar depan rumah ya Apalagi kalau ada cewek lewat tuh. Ini ditolong diedit ya. Jadi maksud saya, mau saya musik itu sudah sekeseharian kita menyangka dengan musik kita bahagia. Ternyata tidak. Justru tidak dengar musik itu kebahagiaan, hati tenteram. Kita kan cari ketenangan jiwa. Ketenangan jiwa bukan dengan apa? Main musik. Bikin kecanduan, tidak bisa bahagia kecuali kalau dengar musik. Ya, kita tinggal di Madinah, tidak dengar musik-musik lebih bahagia. Masuk di mall dengar ayat-ayat Al-Qur'an lebih bahagia, lebih tenteram. Ya, jadi mencari kenteraman dengan musik itu tidak benar. Musik itu menjauhkan kita dari ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Jangankan musik, nasid saja kalau kebanyakan enggak baik. Orang kalau sering hafal-hafal nasid, akhirnya di jalan-jalan yang terungkap nasid, nasid sedikit-sedikit nasid. Apalagi kalau dangdutan, ya, ya udah. Tapi kalau kapan dia mau melantunkan Al Quran? Kenapa? Dia lebih condong, lebih senang dengan apa? Musik-musik uh, dangdutan, jazz, rap dan yang lainnya. Ya. ya. Subhanallah kemarin saya, di, di saya berkunjung seorang syekh Dia cerita ada seorang wanita, seorang wanita rapper, ya, terkenal di Perancis kalau tidak salah. Dia mau bunuh diri, dia mau diri. Sampai dia melukai tubuhnya kalau nggak salah, kemudian dia terselamatkan, kemudian dia di, apa namanya, dirawat. Ada seorang perawat wanita Muslimah, dia datangkan Al-Quran bahasa Perancis taruh di situ. Taruh di situ. Dia karena nggak ada kerjaan di rumah sakit, akhirnya dia baca buku itu. Dia baca-baca Al-Quran, baca, baca Al-Quran, Al akhirnya dia baca panjang-panjang sampai akhirnya saya lupa dia baca ayat apa akhirnya dia masuk Islam dia masuk Islam setelah di puncak-puncak ketenaran dia nge orang terkenal semua sampai akhirnya dia datang ke Madinah mengunjungi apa rumah syekh tersebut insya Allah syekh tersebut akan datang ke Indonesia untuk berikan daurah kepada para dai di kesempatan berikutnya insya Allah di bulan Syawal ya, tapi syekh tersebut cerita ya bagaimana seorang di puncak-puncak katanya musik bikin bahagia malah dia ingin bunuh bunuh diri Bagaimana kita tahu Kurt Cobain penyanyi apa? Nirvana. Nirvana. Nah, emang enti aja yang tahu, saya juga tahu. <laughs> Matinya bunuh diri. Mana musik bikin kebahagiaan? Musik bikin dia bunuh diri. Musik bikin dia bunuh bunuh diri. Jadi tidak benar musik itu kebahagiaan. Musik itu lawan dari kebahagiaan. Ya, tanya orang-orang yang dulu pecinta musik mereka tinggalkan. Mana kebahagiaan yang mereka dapatkan? Mereka dapat kebahagiaan sekarang. Ya, mereka dapat kebahagiaan sekarang. Demikian tadi mohon maaf jangan banyak yang disensor ya. Jangan disebarin ya. Ustaz, saya ingin bertanya, mana yang lebih utama, lebih afdal untuk dibaca? Astagfirullah atau subhanallah azim? Dua-duanya yang dibaca. Ada saatnya kita hati kering, kita ini istighfar. Saat itu kita astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Artinya ini, ini di luar dari zikir pagi petang ya. Zikir pagi petang kita baca sebagaimana zikir pagi petang aturannya. Astagfirullahaladzim seratus kali. Kita ucapkan. Subhanallah bihamdi seratus kali juga. Ya, tapi setelah itu tatkala di siang hari kita ingin zikir, terserah. Terkadang hati condong ingin mengucapkan La ilaha illallah wa la syarika lahul mulku wa la mulku wa Terkadang kita ingin mengucapkan Hasbunallah wa ni'mal wakil. Terkadang kita ingin mengucapkan La hawla wa la quwata Terkadang sering kita beristighfar. Tapi istighfar itu luar biasa. Dalam hadis tuba liman wajada fi sahifati istighfaran katsira. Sungguh beruntung orang mendapati dalam catatan amalnya banyak istighfar. Itu orang beruntung pada hari kiamat. Demikian para ikhwan dan akhwat, kajian kita pada kesempatan kali ini insyaallah kita lanjutkan pada kesempatan berikutnya. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunnah adalah jalan yang ditempuh. Ah, Apa ah, itu jalan lurus? Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan orang-orang